A chyfle I ni nawr yn ôl ein harfer I droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddi. Arglwydd ein Duw, mae geiriau yr emyn I ni newydd I ganu yn ein harwain ni nawr at orsedd gras mewn gweddi. Yn y dwys ddistawrwydd, dywed air fy niw, tored dyleferydd sanctaidd ar ein cliw. A dyna yw ein gweddi a'n dymuniad yn awr, ar I ni glywed y lais di, yn atseinio uwch holl leisiau dwndwr mawr y byd hwn, lleisiau y ddeiar. Gad I ni glywed y lais di nawr yn siarad â ni, yn ymddiddan â ni, yn ystod yr oedfa arbennig hon. Diolch I ti am gyfle I ddod ger dyfron fel hyn mewn gweddi. Diolch am roi'r fraint I ni creaduriaid gwael y llawr, llwch y llawr, I gael dy gydnabod I, fel ein tad ac fel ein cyfaill. A diolch am gyfle I ddod fel hyn mewn gweddi. We thank you, therefore, for this opportunity of coming before you in prayer. And help us now through this simple service of praise and devotion to thank you for our blessings, the blessings which we tend to forget so often and take for granted. Thank you for the blessings of this life. Ac wrth ddiolch am freintiau amlwg ein bywydau, fe ddiolchwn I ti fel ym mhob oedfa, am rodd bennaf dy gariad ti ag ato, mae hynny ymherson dy fab Iesu Grist. Ac I ni'n gweddio dros lwyddiant pregethiad y gair y bore yma, ble bynnag y mae efengil Iesu Grist yn cael ei chyhoeddi. Bydded iddi fod mewn nerth ac mewn dylanwad hefyd ymysg y bobl. I ni'n canu yn aml y geiriau yna bywhad y waith o arglwydd mawr. Ac I ni yn gweddio am I ti fiwio cau dy waith di, ynom ni, a thrwom ni, yn ein tir ac yn ein gwlad, ond yn bwysicach oll yn ein calon